Dog mukak rasinsa aklamalong engding thongpia presi Karbi Longri Abirta eng namrai komsa kia tumpen rada tumpan ake joy pen thengpia klim kiron pon. Dimapur pen van sidi purong spia long ke Georgie pu drugs dilai rai komsa kia rideng kaching nang. Karbi Anglong pen meklai doi hoilong suluk sudak tumun kejap hustamela puna tim Karbi Anglong tum ka humridam tekthedet kalang litum methanga sai chiklem tekthedet apolo busi dhansuri a PSLC amai pu pen arbok pon. Pudong LP School long luthan mangkaturi jok headmaster Rajan Kro pen kisung nang. Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarat phan samika dom pajureglo. Non Karbi Longri Abirta ke than ponje bang ni thare jitkramsa non birta ang ton pen langpon eksenang. KAC ing namrai komsa kia tu pen spatir pi ponsi kedam tang jang ni pa ingroi sirkep arni dog mukak resin sap aklam along engding thongker ba si Karbi Lamed amai ke paman pon along sambi rada tumpan age joy pen thing pia klim kiron pon. Eng namrai komsa kia tumpen rada tumpan ake joy pen theng pia klim ki pon labang ki engding thongke presi Karbi Lamed amai ke pas thang pon sia phansi sideng pon lo lapen ke wang silang arni sami jang mi pai thongke arni sami rada tumpan theng pia klim uthot kiron pon sia phansi chisik pon lo posi dog muka range pen ranke thi nuning je pon. KAC ingnam rekom sakia tumpen labang sut rada tumpan ake joy pen thengpia klim kiron pon along lapunat jakas amai pu konsing teron lapen KAC Central Committee konchun bang bida singrong pia tum chetong dun. Son gang ding sige churu lo lang litum ram forest department sar forest ding la nampi nam dura ding lepa hem ko non nampi nam dur la ke chembo ma ka pe chembo mo sita monit atuma pan ilitum ka rada pa bang putin sita mela so nampi nam dur kerai la pe nampi nam dur sita putot thengpi thengprang sita karchi thunai no na pordangal le kali pulong te la so environmental degradation pi ne alam sinang bomlo lasilahai kaduk kami botor bokam sitame la thengpi thengprang ha chingpi nam si thengpi thengprang abe pulute filim koi pulute tate RBR ita ing arbo la penke la nilu do besita ang korbom ko lasilawa ke mesen lo sita ilitum harbiarat sitame abang putin sita lagi arpulo nona bang ke arong tin ame kartum sita arpulo la thengpi thengprang ki e2 la penke karchi tu non ke claim ke nang so seket lan la der dia ko non da ke der dia ko la ke claim ke nang so la sila nang so bang ke rana pun la so aning kirun ko ala ni tum kana ke joy la si ake joy ke long an si e jodi ku gali dan nang ko nang ke nam ta claim si ke nam e nam sa la ko la meta mai long ke te ko long cheng ma se ke tim su garon lamet amai long ke thek ko long ke to lamet amai alam de la ke do ko non bang ke dak department do ana tum si tame kupilama dak ke landu na methang department atum ko PSI ko PC ke claim to ke lan pon do la tam mesen la council so pan la bang tum churunang ko la dak la department do an council under ke do ana department do kan so ka claim to bang ke la pen nili methang mata la mera mai dong do ta prang ke la son an na bang nili te nong le la na son thank you team ni ke la pen hala bang so hu bang ke prang bang ke nampi nam dur mah dopik man tedi lasila so nampi nam dur kai pa non itum sum bola so al amang amat ha masih mat hati asin non bang ke la da por sialang itum curut nan to king si ni hin pen ke hai CM sa to tu yang hang sa kon si ni hin pen churu pa di lo alang ni nang advice bana na king thada king dan si ni to so education da mini to aklan ni lo
Appended aku impirong kami rada fanki 7 distribution mati aki jualan impirong londoni itu teman kan sini itu impirong non london public tumda nak kan tumda beli dulu asi ini tu mungkin kami alam di tumda ni suri kadang kadang london itu proses kami ni kami apa nilainya tumda ni staf kami angke london mai london ni tang bisa cantik tapi kalau dulu impirong kami aku nan public kami alam tumda aning samjin pen aning arong pen si impirong acclaim endiniglo asiningin pen alang tumhanta hem ke conference hoting impirong somar foundation thotkelana aswating ki acclaim tapar nang ko asiningin pen gado falta tunangin dilo teman ini tumda la soting ki acclaim ke thothi kanta aponang o osot adulo lasi soting impirong ga nang ko reserve si tunangin dilo pen amena mai long ni to no son deng sai deng kedeng dulong ni lang ko profile si Ini rongkuan o sarang litum ke ronton. Nilitum pini almost 7,000 bag aklim mani glo. Apen pina taru suri ko mani ko almost 15,000 bag aklim lo energy ko sili tum tar. Asi non pini kan panceng lo. Asi mungkin tamen non nang tum tar teglong lo. Mungkin kan sitace apa ni try lo kalau tum banta. Mana terus. Dilai along raikom sakia tum aniwang sami keton kilang asai ki klembo mason thataksi kedam tang jang mini pha inkore sirke parnistami ada por phai ke bapor malomben dimapur anatpen ke bangpom ihumabad registration number AS02A J8278 along kiri tarli besai deng ponsi sabona hom longpon lapen lasu sabona holong sami drugs longpon 2 lasu drugs pen kachinang cek abang pula bangki Nogur Muhammad Nagar dihin asor pusi pangthekpon lapen labang so drugs labang dimapur anapen vansi di purong supialong ke jordam si phansi ke ban pusi raikom sakia tumpen ka jupiter tok asai hut pachini pon Arok fansi kiram tang jang mini pha engkore sirke parni dhonsri AP jalse maipu mohon singh tok bi pen mithang a hemlong pharangke mai inipon lasu pharangke mai along maipu modern sing tok bi pen kaning je pon atengki pianglong pen meklai tu helong suluk sudak atomon ke jap labangki kumani bang phu bidikang limpen angbong nang che jogdun si khayang bong pachar boji phan bidikang limpen signing claim ta haipusi alang lipen ningje pon laban kidam tang 1951 aningkan survey of india atompen si karbianglong pen meklai adui hoilongki ingchai pa mi pen si karpang textami bipon lo lasile so putha pangki lamate adui hoil alam buthaki char boji alam si avelu putalang ni hipen ningje pon Meghalaya border nasolam bang nolom suluk sedak nason si arjulong dasi actually ke suluk sedak bang kaweder nangji athe pima ladake 1951 tasoteng pelute lake survey of india bang demarcation kori tang ladak permanently pillar do border pillar do lepen natural boundary do tada border ke thang dispute ave nake aprang ben ta dispute ave ake non dispute ki do ji pu bangela ke baseless la bang athe pima ladak komane third person mani do ta hai ladak je kyu thai bang do ta hai athe khasi pen karbiang bongke kache bhong ave aprang ben da labang chini daklo aprang da historical pistok dolo karbi pen khasiang bong la mene kai holo elitum khu thongtera na kai holo asota pistok dolo karbi pen khasiang bong ke mo ta chi bhong nang lo pula so pistok ber lo asila so ting pen chidam si bang da misen thang kasik sa be kidam tang ning kan ke nona chanok komane third party mani dojila political benefit ke enje fan so do ta ha ba dolo lasi
Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong lapu an suluk sudak tomon jabde pisami Karbi Anglong Tamas Council CM Dr. Turam Ronghang MP Horan Singh B lapen MLA Rup Singh Teron tum kaung hidam dedet bangki alang litum mithang asai ke ciklem pa memi lapen ke ciklem tek thedet ajok do lapi lapu son arpu ke ciklem tek the lipudang te ang hoi pen chi ubum nun ki klem tek atum phan do viglang alang litum phan le arpu pek thunoi pusi alang li hin pen puthot ningji ponthu Nilip MSC Consensi ki parlopon Koilamati rong mirdant arong long kedu Phuadong LPS school long Logo Charlie klim sumbar atum pang rumpet pen bang thong kep susi ando lapen lasu school long Logo Charlie ji atum phan non amaze thap tum do bomlang bon ta lasu school long luthan bang headmaster Rajan Kru innovate pen ajok Logo than ji phan ki sung do koklo ahur pen alang list tame asai ke claim ji phan office dam nang kokri tilo la pusuna por hur bang ke klim sumbar atum phan luthan bang abria titilo la silasu school long sami prabjin pen assistant teacher mate luthan bang nang toy vek tha pusi headmaster Rajan Kru pen KAC CM Dr. Turam Ronghang lapen education EM research to be atum phan tuning ripon la so school long pai song ma ban rol lapen klim sumar tum ka charlie ji phan kani adim bendex pen chenglok labang so school hem ave ki ri thuji phan ke salam pon ji thi phan sami akenang sot lu buta lang li hin ben puthot pachini ponthu a meeting puno training puno la heta do cooperative mate di la so pose hala double teacher tum pen ke nili ka sap opine ke siksa kun do cooperative ha so tum school kunani double teacher ta ho ko bang thong ke do dim puta so tum ke regular pine class pa do coop ta u ta nili phan song ke innovate pot meeting se cheten puma class se chedam puma pu bang sa ko ke siksa do cooperative nang li pan khala bial o sai pe ningan pipe bu la bang mutena pipe a ho gala only la teaching teaching la pen la bang so hot nang li la dak nili tumut Pini Birtal Anpen Sikang Ton Pe Iglo Domi Thangmi Kardom